Abakunzi b'amahoro. Abakunzi b'amahoro ni ikiganiro mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi, ifashwe mu mugongo n'umugambi Christian Initiatives for Peace, CIP, mu Burundi. Kaze mu kiganiro Abakunzi b'amahoro. Ndakuramukije nshuti mugenzi mukunze kino kiganiro Abakunzi b'amahoro. Twongeye kuguha kaze muri kino kiganiro kugira ngo twongere tuganire kuri ca cigwa twariko mu kiganiro giheruka cavuga ku vyerekeye guciranira imanza. Umutume twari kumwe yongeye gutera iteka kuba hano kandi agomba kuba tuganirira kuri ivyo. Mutumire, turabaramukije. Ndabaramukije, mwakoze kuntumira, kandi ndaramukije abariko baradukurikirana. Murashobora kubidondora ubwira kandi. Nitwa Remy Habyarimana, nkorana n'ishirahamwe Maison Nouvelle d'Espoir, ikigo c'ivyizigiro, ishirahamwe rigerageza gukurikiranira hagufi no kurondera umuti w'ibibazo bidaciye mu ngimba. Ego. Murakoze cyane. N'ubu Remy Habyarimana ubwira kandi dufise nk'umutumire wacu, kandi niwe agomba kuba natuganirira ku vyerekeye guciranira imanza. Murashobora kwibutsa mu ncamake ivyo twaganiriye mu kiganiro giheruka? Ego cyane. Mu kiganiro giheruka twari twarabiye hamwe ingene byoroshe cyane kw'abantu, kubera intege nke z'umuntu uko akozwe, vyoroshe cyane kwaca imanza, kuko no mu maso yacu amaso ashika atwereka ibibi imbere y'uko atwereka ibyiza. Umuntu ugasanga atwagwa ahubwo no kuraba canke kubona ibibi gusa kurusha ibyiza. Twari twafatiye akarorero ku mukozi w'Imana, intumwa y'Imana, canke ego, uwari yatowe n'Imana ngo akorane, umwe muri 12 Yesu yatoye, Petero. Turavuga yuko mu nyigisho abantu baronka mu mashengero usanga Petero bamufashe nk'umuntu atari umuntu w'akarorero, umuntu biboneka gusa yuko umenga ni umuntu yitanganiza mu kwishura, kandi muri uko kwitanganiza kwishura bagaca bafata inyishu mbi gusa yatanze, kandi izo yatanze nyinshi ari nziza, bagaca bafatira ku bibi gusa babona, kandi kenshi utaravye iyo ivyo navyo byaba bivuye. Twafatiye akarorero kuko aho benshi nyene baca bafatira bati: "Nta muhemu nk'uwo yoteba akihakana umwami wiwe", aho tubona yuko Petero yihakanye Yesu gatatu kose, ariko kandi bikurikirwa no kurira, hanyuma akababarirwa, hanyuma agaca aja mu bikorwa. Ni aha rero twari twabonye yuko bitoroshe, kuko abantu uca usanga igihe bashize imbere guca urubanza kenshi baba batambutse kwiyumvira ivyo vyavuye kuki, uwo muntu yakoze gutyo bigenze gute, uwo muntu yavuze gutyo bigenze gute. Hanyuma ugaca usanga kenshi ikibabaje kurusha, inkuru twaronse kenshi ntiziba arizo, ntitwamenye vyose ngo tumenye igituma ivyo bimeze gutyo. Noneho bikaza gutera ingorane igihe tubandanya ducira urubanza uwo muntu, wewe yabivuyemwo kera, yarasavye Imana imbabazi, yarababariwe, ubu wewe ari amahoro n'Imana. Mugabo ingorane twari tumenye uno munsi kandi we zaramuvuye ko zigaca zigaruka kuri twebwe, tugaca tuba rero abakwiragiza ibinyoma, kurya muntu ari mubi, kurya muntu ameze kuko yakoze ibi n'ibindi, tutazi igihe wewe yitatuye n'Imana. Naha rero Yesu yaca agira ati: "Nimureke sebuja abe ari we amenye ugwo acira umushumba wiwe, mugabo mwebwe mureke gucira urubanza kugira namwe mutazotsindwa." Abantu rero twarangije tuvuga tuti tworeka kwihuta guca imanza, kuko inkuru zose ntidushobora kuzimenya zose. Ariko kandi Yesu we yavuze ko uwababariwe byinshi niwe azi ikiguzi c'imbabazi. Igihe tuba turiko turaca imanza rero tuba twerekanye yuko umenga twebwe nta kibazo dufise, nta n'ivyo twababariwe n'Imana. Ego. Naha rero tugira twiyumvire none muri ibi bintu dukora, mu buzi dukora, mu byo dukora, ikintu cyitwa guciranira imanza gifise ikibanza kimeze gute mu buzima bwa misi yose, mu byo dukora? Murakoze cyane. Mu buzima bwa minsi yose, uko twatanguye tuvuga, mu bisanzwe guca imanza novuga ko ari ku ntambuko igira kabiri. Erega womenga ni no gukoresha ubwenge washaka. Nko mu migenzo y'ikirundi ho umenga uri umunyabwenge igihe ubanza kurondera, kwimba, kumenya umuntu, umenga niho hari ubwenge. Utabikoresheje umenga wabaye ikijuju. Akarorero no guha n'igihe haba hari umugwi uri kurinjiza umukozi canke abakozi, ugasanga bashizeho umugwi uza kwiga amadosiye, ukaraba mu vy'ukuri ababa bagerageje gusaba impapuro zerekana ninde, yavukiye he, yize ibiki, yakoze ibiki, ubageze mu biki. Zijya nkeya y'amadosiye makeya basigarana nayo biba biboneka ko ari bo bibaza ko barushije abandi, bashobora gukuramwo umwe canke babiri baja gukora muri ibi. Mugabo ugiye ukaraba kenshi ingene bica bigenda muri abo bantu, igihe hari abantu b'ico gisata nyene, biratera ikibazo cane. Nico gituma benshi baca bashima guhamagara abantu atari abo muri ico gikorwa, muri ico gisata, kugira ngo baze kubafasha, kuko uca usanga bagomba kurondera ibitari muri izo dosiye. Iyo usanze yanditse ko ubu uyahora akora aha, yakoze aha, yakoze aha, yakoze ahantu henshi, mu dosiye ntibyanditsemo, mugabo ngo nta kuntu mwo tubarize icatumye ava aha hantu hose, kuko barondera ikibi, bapfume bamenya ngo aho hose yagiye batase canke byagenze ukundi. Ntibishoboka ko yibaza ko hageze ko uwo muntu akora neza, agasanga yakoze ikindi kibazo aragitoye, yakoze ikindi kibazo ashitse ahandi asanga ngo agire gutyo. Igihe cose tubonye ikintu umenga ni kidasanzwe, aho kukibonamwo iciza tugomba kurondera ikibi kirimo. Ugaca usanga rero ugiye kurondera ikibi biragoye kukibura. Ni bimwe mu Kirundi bavuga ngo nta mwongo ubura isato ibidahizwe. Urondeye rero ikibi nta na hamwe utokironka. Nagerageje kuciyumvira ko mu bakozi b'Imana muri Bibiliya biragoye kutabona intege nke ku bantu b'abakozi b'Imana. Ariko kandi tugarutse kuri ca kindi ca bigishwa ba Yesu, bajya nyine tubona amakosa bakoze, kuko mu bisanzwe abakora amakosa nuko baba bariko barakora. Burya ubutaca ariko arakora nta kosa ashobora kugira. Umuntu agumye aryamye mu gitanda, kumbura iryo kosa agize n'iryo nyine ryo kuguma aryamye, yategerezwa kuvyuka. Mugabo ntibazovuga ngo yagonze umuntu yagumye mu gitanda, ntibazovuga ngo yatukanye atasohotse mu nzu. Ni ukuvuga ujya kuri amakosa hariho ibindi byiza ariko arakora. Ibyo rero kenshi ntibiboneka, naho rero bica bigorana. Abigishwa ba Yesu bazwi rwose n'abakoze. Abo bakoze rero mu gukora iminsi yose haba ibyiza, haba n'ibyo udashikako. Ubwo umuntu aba afise ubwoba bwa kazoza, hariho ubwoba bwa kazoza buti none uyu muntu ko yigeze gukora iki, ninamushira ngaha ayi nazohava yongera kuhemuka nkuko yahemutse? Ubwoba bwa kazoza. Ego cyane, nivyo, harimwo ubwoba bwa kazoza, mugabo ubwo nabwo ntibwoca bufuka ibindi byose bisigaye. Abarongozi beza bafatira akarorero kuri Yesu. Kandi tuvugishije ukuri, ukaraba ingene Yesu yatoye bajya bigishwa bi ubwa mbere, abo yatoye, nibaza ko wari kugutuma we ngo uje kurondera butora, wari gusanga utari gutora bajya yatoye. Ico ni cambere. Mugabo aca afata imyaka 3 ariko arabigisha. Muri iyo myaka 3 yariko arabigisha niho rero tubonera intege nke zabo, kuko nk'igihe yaja ku musozi ubwiza bwiwe bugakayangana ari kumwe n'abigishwa biwe batatu, abo batatu vyaboneka ko babaye abantu begeranye gose. Ni Petero, Yakobo na Yohana. Ndakwibutse ko Yakobo na Yohana bari mu muryango umwe, bari bafise mbere n'ibyo bapfana na Yesu. Ariko aba Yohani, mwibuke ko ari nabo bari babariye Yesu avuye i Galilaya agenda i Yerusalemu, hanyuma abantu bakanka kubakira. Bamaze kubona ubushobozi bwa Yesu baca bagira ati ibi bintu ntibishoboka, twemerere duhamagare inkuba ibinyarutse ibakureho." Hanyuma bigenda gute ngo abantu nk'aba bahagarike umwami wacu, banke kumwemerera? Ntibakunze. Mu yandi majambo ntibazi ico urico. Hanyuma mugabo urabona ko we yaciye ababarira ati aho rero mwibagiye ico muri. Ariko hageze rero aho asiga igikorwa mw'isi, abanyene bagize amakosa menshi, nk'umuntu yoca agira ati iyo wumva nzomubarira ikindi, sinzomuzeza abantu, nzomuha ikindi. Mugabo niwe yaciye ashira imbere. Ubu Petero yarahejeje kumwihakana, iyo yaciye agira ati genda rero uragira intama zanje. Aje kuragira intama ahejeje ko kwihakana, we wumva uri umuntu mbakubariye ngo tora abakozi, wotora nk'uyo? Naha rero dukwiye kumva yuko umuntu tubona n'umuntu, mugabo Imana yamuremye ifise ico yo yateguye. Muri izo ntege nke ariko aracamwo, kumbure n'ishure ariko ariga kugira ngo abanze abimenye, kuko ugiye kuraba umudokiteri. Akuvura, akwandikira ordonnance, umubajije akakubwiza ukuri yo, kubera ko mu vyigwa yakoze byose atagiye aronka yose kuri yose. Hari aho yananiwe, urashobora gusanga mbere yaradubuye nka gatatu n'ibindi n'ibindi, mugabo ariko aradura, hanyuma akamenya, uca wizera ko yabimenye, ubu arafise ubumenyi bukwiye bwo kukuvura, ukabyizera. Abantu rero dukwiye kumenya yuko ibyo twaciyemwo ubwa mbere ho, ko byose bitaba bituvuyeko. None abasoma Bibiliya boca bavuga ngo hajya Petero ugiye kuraba, ntiwoca ugira uti ni Yesu yamushuhuye? Wenyine arabizi ati: "Ewe Petero, uraza kunyihakana." Yarabimubariye. None byari kugenda gute? Petero yari kureka kumwihakana kandi Imana yavuze ko amwihakana? Ikosa rya Petero riri naho rero. Ngira nti mu buzima bw'umuntu hariho igice c'Imana tutazi, tutanabona. Ico gishitse rero tugaca twiyita abahinga, twe tukaza guca imanza, niho tuba tubaye ibijuju byo ku rwego rwa nyuma. Nibaza rero ko umuntu aragira intege nke kumbure kugira ngo ivyo aciyemwo bimuhe gushika ku rwego rwa kabiri, kuko aba bose bakomeye biswa abakozi b'Imana mu ijambo ry'Imana, hariho ahantu bashitse baja ku rwego rwa nyuma. Abisirayeli babaye abahizi b'Imana ko kubera Yosefu agurishijwe, imyaka 13 irahera aterekwa, kuko ico gihe ntitubona ivyo yeretswe, kuba uburosi birahagarara n'ibindi n'ibindi. Mugabo iyo myaka 13 iheze, bakuru be bakamusangayo, ababarira ngo: "Ntimugire ubwoba." Amaze kubibarira ati: "Ntimugire ubwoba, ni Imana yabigize ngo ndabitangire kugira ngo nzobakize mu gihe nk'iki." Ubumva ko yari asimvye ibintu byinshi rwose. Byinshi cyane. Yabamenye, aributse ko aribo bamugiriye bya bindi byose, mugabo avuze gutyo, ariko kandi avuze ati burya yari Imana. Nibaza rero yuko ugiye ukaraba abakozi b'Imana bose, imbere yuko bashikira ubwiza bwatumye abantu bemera ngo n'abakozi b'Imana, hari ahantu kanaka babanje guca mu bintu bigoye. Umuntu arabishije amaso y'umuntu yoca agira ati: "Ubu ntasha azovamwo." Mugabo mu nyuma ugasanga rero ashitse kuri bimwe Imana yamutegurira, bigaca biba. Aba rero turiko turacira urubanza ejo, ntituzi ico bazoba bari ejo, kuko niba bari mu mugambi w'Imana, ibyo babyobicamwo, mugabo babivemwo. None umubi aruta Pawulo yariko aricisha abantu b'Imana ninde? Mugabo mu nyuma niwe yagira ati: "Shaka mu nyice, mugabo ico ndiko ndakora nico natumwe n'Imana." Nibyo rero nibaza yuko guca imanza ni ukwihuta, mugabo nta bwenge kenshi buba bubayemwo, tuba twibagiye natwe ko twababariwe. Nta bwenge babayemo, tuba turagiye ko twababariwe. Ariko kandi none nk'umuntu nofuta gute iki umuntu yakoze kugira ngo nongere kumwemera, ndamushyire mu rutonde rwabo no kwizigira nkazeza ibintu? Umuririmbyi w'umunyarwanda yaririmbye indirimbo nziza cyane, avuga ati: "Burya Imana ntihamagara abakomeye, ibategurira kugira ngo bakomere." Mu yandi majambo, kuba mu buntu bw'Imana, Imana ibanza kukubabarira mbere, niyo ntango, kuko nta muntu atababariwe yoba umukozi w'Imana. Uhereye aho rero ugaca uvuga ngo kujya Pawulo yavuze ati: "Munyigane kuko nanjye nigana Kristo." Rero niba two kwigana Yesu, twomenya ngo mu muntu hariho umugambi w'Imana twe tutazi. Kumbure dushobora kugirirwa ibakwe tukabona kuko ariko arakora, hari aho ubwira ukagira ati: "Ujya muntu ari mu Imana kandi ariko arakoreshwa n'Imana." Mugabo imbere y'uko ubibona, hari aho kenshi bitera ibibazo. None wewe wari kwibaza gute yuko umuntu ari muri prison apfunzwe azoba umushikiranganje wa mbere muri Egiputa, atari w'umunyegiputa, ari umunyamahanga? Ibyo biragoye. Abaciriye urubanza rero Yosefu ico gihe cose baba barabishije amaso y'abantu, kandi baba ari abanyabwenge. None bizwi yuko muri Egiputa atawundi yari bwatwara ico gihugu atari umunyegiputa. Wewe ugaca uvuga uti: "Uwo muntu vyogenda gute?" Uba ukoresheje ubwenge, mugabo ubwo bwenge buhuye n'umugambi w'Imana? Oya. Ariko rero kuko umugambi w'Imana utegerezwa gushika, Yosefu yarabaye umushikiranganje wa mbere muri Egiputa. Nuko nyene co kimwe na Mose. Haheze igihe Mose wari kumusanga muri buriya bugaragwa acunze intama za sebukwe, yari kwibaza ko ari we Imana ifise ko umugambi ko azogaruka agakura Abisirayeli muri Egiputa? Ntibishoboka. Ico ndi uno munsi wibaza ko ari ico ubona, mugabo hariho ibyo utabona. Abantu rero twemeye tugaca bugufi, tukamenya ngo mu muntu harimwo amabanga y'Imana, hariho ibyo tubona n'ibyo tutabona, vyotuma duca bugufi mbere washaka. Vyotuma n'ibi vy'ubwicanyi, n'ibi vy'ubusuma, n'ibi byose, kuko ntuzi uwufise imbere yawe, ntuzi uwo muriko muravuga nijo aho azoba ari, ntuzi ico Imana izomukoresha ejo, ntuzi ico Imana izomugira. Ivyo rero vyotuma tumenya ngo umuntu agihumeka, ubushobozi bw'Imana bushobora kumukorera ko vyinshi akiri muri iyi si, kugeza umunsi Imana izomwaka umubiri. Mugabo uwo mubiri nyene kenshi ari wo ducira urubanza. Indani harimwo impwemu y'Imana imwe ituma dusa n'Imana. Iyo rero icyo Imana izoyikoze ejo, nta n'umwe abakizi. Mugabo kandi kibabaje ni kimwe twavuga rero muri ca kiganiro ca wa munsi, nuko none ko utazi kwivya umucira ko urubanza Imana yamaze kubibabarira. Iyumvire rero kuba we uri kuracira urubanza wamaze kubabarirwa n'Imana. Naho rero naho nyine hategerezwa kutugarukana, tukaba batoya, tukaba baciye bugufi, tukemera ko umuntu niba yaguye muri ico caha ni intege nke yagiyemo, ariko kandi ntawe uzi ico Imana iriko irakora mu bugingo bwiwe canke yamaze gukora, kuko ntavyuzi. Wewe ugasenga Imana kugira ngo urongorwe n'Imana. Mugabo kenshi uca tuvuga ngo biragaragara, biraboneka, nta kurondera kurusi, biraboneka. Naho rero ugiye kurondera ukwera mu ishengero ry'Imana, ntako woronka, kuko abakristo buno munsi ntibera kurusha batowe na Yesu Kristo ubwiwe nyene, kuko amakosa turayabona kwa ba Petero, turayabona kwa ba Yohana, kandi bakiri kumwe na Yesu. N'igihe Yesu yari amaze kugenda rero hariho amakosa tubona. Erega hariho igihe Pawulo yabariye Petero mu maso, amubwira ati: "Wewe uri ndyarya, wewe uva i Yerusalemu ugize ugende hariya ubonane n'abatari Abayuda, muce musangira, urare yo hera bumaze iminsi 3. None warya gute? Wararahe?" Kandi ibyo byose byari ibintu mu migenzo yabo bitemewe. Ubu rero ugarutse bariko barakubaza, wamaze guhindura, ubu uriko uracira urubanza abatari Abayahudi. Wewe rero urahindagurika, uri ndyarya. Ibyo biri muri Bibiliya. Mugabo ko kubera kimwe nakubarira, dutinya, umenga ntitwovuga umukozi w'Imana akomeye nka Petero ko yari yagize intege nke, ariko nuko biri. Umuntu w'Imana rero akomera akomejwe n'Imana mu gihe Imana ishatse ko akora ikintu kanaka, ariko aguma ari umunyantege nke. N'uwanditse igitabo c'Abaheburayo arabivuga ati: "Burya Eliya hajya yari umuntu nkatwe, mugabo Imana yaramukoresheje, izuba rirahagarara, ibintu birahinduka." Nuko rero Imana ishatse kugukuza iragukuza, hanyuma ishatse kukwigisha bikakwigisha. Muri icyo gihe uri kuriga rero, abantu bagaca bajaho bakagutwenga, bakagucira kw'amate, bakagucira imanza zose zishoboka. Mugabo hari aho Imana rero iguhindura bimwe, rero abantu baca babona. Ubundi we yaririmbye ngo aho rero baca baza bakakubarira ngo: "Hajya twari twagusengeye rwose, hajya twari twa n'ibindi." Ariko rero cyane cyane ni ukwirinda guca imanza, ariko kiragoye kuko tugomba gufatira ku by'amaso atwereka, ugaca usanga nibyo bica bifuka ibindi byose. Muti rero abantu bo kwiyubara. Abantu bo kwiyubara, kuko ntuzi igituma uwo muntu ageze muri ibyo agezemwo. Ntuzi igituma uwo muntu avuye mu kazi, kuko kenshi tugaruke kwa Yosefu. Yosefu ari muri prison, muri dosiye, ngira ngo niba baragira amadosiye nk'uno munsi, kandi nibaza ko ari uko byari biri, byari vyanditswe yuko yagiye gufata ku nguvu muka Potifari. Kandi kumbure kugeza aveyo, iyo dosiye ngira ngo niba bakizifise nuko biri. Mugabo tweho tuzi uko byagenze, ko tuzi ingene byagenze mu nyuma bikandikwa. Mbega nuko biri? Oya, suko biri. Ano guca ubona rero yuko uno munsi bariko baravuga ku byabaye ku bantu bo muri kahise. Ntanga akarorero kuri ubu mupasitori yari akomeye cyane wo muri Amerika, uwo mwirabure Martin Luther King. Bashize amadosiye yiwe hejuru berekana bamwishe, igituma baramwishe, bijya baba barabitse imyaka kanaka. Abantu baca bagira bati: "Uravye ibirimwo ntibisa n'urya muntu tuzi," ko kubera hari imwe irimwo bitavuzwe. Havuzwe ibyo mu Gifaransa bavuga ngo version officielle, mugabo hari imwe byinshi usanga bitavuzwe. Mugabo ibyo bisomye nuko vyanditswe kandi bifise ibyerekana ko ibyo byabaye. No mu buzima bw'umuntu rero hariho ibintu byinshi tudashobora kumenya uno munsi, kumbure tuzomenya mu kindi gihe. Naha rero mu kwiyubara nk'uko mubivuze, kuko tutaba tuzi impande zose z'iyo nkuru, kuko dufise gusa ibyo we wambariye. Mugabo ico vyavuye ko ntaco wambariye, kandi ko naje nca nyaruka guca imanza, ndakwizera igihe umbwije ibibabaje, ndakwizera kurusha igihe umbwiye ukuri ku munyabyaha. Umbwiye umuntu mubi ko yakoze iciza, ngo bamubwire, uwo ni naka, ntawuzi." Mugabo uvuze uti: "Wa wundi yagize ibindi, ibi n'ibi n'ibi," nibisanzwe kuko niko ameze. Turanyarutsa rero igihe tubona ikibi, mugabo twari dukwiye kugenda buke buke hose, kuko inyuma y'ivyo hariho umuntu. Uwo muntu nawe yaremwe mu ishusho y'Imana, kandi Imana imifise k'umugambi igihe akiri mu isi. Ikiganiro n'abakunzi b'amahoro, kandi ibi byose turavuga birashobora kuyahungabanya canke bikayakomeza. Mbega ibi gucirana imanza, tugiye mu vy'amahoro, twobifata mu rwego ruwe? Gucirirana imanza niko kubuza amahoro nyene, kandi nta kuntu amahoro yobaho tubandanije gutyo. Twariko turavuga kuja mu gusesura mu kahise. Usanga umuntu yarishwe, n'akarorero ko muri Amerika umwana yapfunzwe. Urabona hariya baranyarutsa rwose guca igihe urubanza ruheze, ico gihe baca babicisha wa muriro, hamwe bavuga bamushira ku mu nsinga z'umuriro agapfa. Hanyuma igihe abirabura n'abazungu bari batabana neza, kuko n'ubu murazi ko bitaramera neza rwose, mugabo baza basanga abana babiri b'abigeme batoya bapfuye. Hanyuma inyuma baza babona umwana w'umwirabure nawe, bajya bagenda barasegerereza, ariko arasegerereza, baca baramufata, baca bavuga ko ari we yabishe. Umwana ataranakwiza n'imyaka, ico gihe yari afise imyaka 14, bamutwaye yaguma arira avuga ati: "Si jewe, si jewe." Mugabo ko kubera uko ico gihe batahura umwirabura ikibi gisa n'urukoba rwiwe, kumbure bari bazi rero ko ari bo yabishe. Mugabo ababishe abo bana bo bari bazi ukuri, mugabo barahora. Umwana arapfungwa, amaririya minsi yose bariko baragira bimwe by'ubushakashatsi, enquête, gushika aho babura ikintu na kimwe c'uwo bawundi iyo bayerishe uwo muntu, baca baramwica. Haheze imyaka 62 niho bagiye kugira basanga barihenze. Ikibazo rero ni iki? Kumbure muri iyo myaka 62 abamuciriye urubanza abo bose bamune, kuko urumva muri ubwo mugenzi wo kumwica si umuntu umwe abigira: hariho abacamanza, hariho bajya abapolisi bamufunga, hariho bajya baja kumwambika bijya bitsinga, hariho n'abantu benshi. Wiyumviriye ukumva ngo rwa bundi bya mwana yazize ubusa, mugabo nuko vyagenze, yarapfuye. Uca wumva yuko si abavyeyi biwe gusa bababaye, n'aba bantu bakoze ibyo byose. Acagira ati: "Bwa bundi none imbere y'Imana bica bigenda," kuko ico gihe ubumana buri mu muntu buravyibuka, bukavuga: "Urumvise rero, urabonye." Naha rero ko tuzi ko tuzokwicara imbere y'intebe y'Imana, dukwiye kwibagira gusa ibyo abantu bavuga n'ibyo abantu babona, tukamenya ngo harimwo ubumana muri twebwe, kandi ubwo bumana buzoja imbere y'Imana. None ko nyaruka guca urubanza, bica bigenda gute muri ibi by'amahoro? Rero wibaza abantu bashobora kubeshegwa, bagasanga ari mu Mpimba canke mu zindi prison zo mu ma province, azi neza ko yera, aje imbere y'Imana ati: "Weho Mana uzi byose, urazi ko jewe iki kintu atari co." Mugabo abantu bose bakavyemeza, kuko hariho babiri canke batatu babifunditse bakamubeshera. Aho nivyo rero bituma tutagira amahoro, kuko uriya arapfunzwe, imbere y'Imana yifitiye amahoro, arababaye gusa ko yibaza ko abantu bazi ko ibyo bamushize ko ari. Mugabo bariya bo babimugiriye, bariya bamubesheye, ashitse mu cumba ciwe akazimya amatara akagarama ku gitanda, harya nta mahoro abigirana, ashobora kurara adasinziriye. Umugabo upfunzwe we akaryama agasinzira. Hari abantu rero benshi bafise ingorane z'ivyo, kuko banyaruka kuvuga. Anyarutse kuvuga, ujya byumvise agaca bifata uko, agaca mbera anavyagura, ugasanga amajambo make wavuze ashikiriye uwategerezwa guhanwa yabaye ibintu by'ibitangaza. Kubera ivyo bitoyi wagize, abo bose babaye ababeshi, bamwe batabizi, mugabo bigize ingaruka mbi kuri uriya muntu. Urumva nta mahoro ashoboka guca imanza, ariko kuja imbere hatabaye kubanza gushishuza, kurondera ngo umenye. Kandi naho worondera, hariho ibyo utazoshikako, hariho ibyo utazomenya, kuko ukuri kose ntiguca kuja habona gutyo. Uca usanga rero ushobora kuja kurondera, ukarasanga ukuri kuri aho wewe udashika. Mugabo rero kuhagararira ahantu ugira uti ujya muntu, bishoboka ko ukuri kubarwa, bishoboka ko yoba yaramaze no kubabarirwa n'Imana. Je rero simpave ntanga ngo mbe umucamanza arushanya sebuja yenewe. Je ngende buke buke niba bishoboka. Ego. None abashikirwa b'amajambo bo kwifata gute? Bashobora guca bafata ingingo? Abashikirwa b'amajambo biragoye cyane. Kumbure mfatire hamwe iyo migwi ibiri. Dufatire ku karorero ka Dawidi. Dawidi umuhungu wiwe agomvye kumukura ku butegetsi, hanyuma baja kurwana, hanyuma ahunze, uri hakurya acatangura kumutuka rero ati: "Ntubona aho wari umaze iminsi?" Avuga amajambo mabi gose. Umwe mu basoda b'iwacu araza ati: "Ndekura, jewe ndabiheza ubunyene, nturuhusha gusa ujya muntu biza birongiye ivyiwe." Mugabo Dawidi acaragira ati: "Karavyuka." Ati: "Hamwe uyu muntu ibyo ariko aravuga vyoba bivuye ku Mana, naho none ko Imana ibiretse ngo bibuko? Urya nta nico dupfana, mugabo umuhungu wanje ni watumye ibyago byinshi biba. None ncira urubanza ndendekende ubu uragiye kumure?" Ibyo ntiyabivuze, mugabo tugiye mu kibanza ciwe arashobora kuba yagize ati: "We ni naguha uruhusha ukaja kumwica umuhungu wanje nawe, none we urya n'umuhungu ugize ikosa rikomeye niwe." Urumva Dawidi n'umwami, nivyo arahungabanye kubera ariko arahunga, mugabo arafise ako kantu ko kumenya ngo burya Imana irinze ireka ibintu bikaba, ntawuzi igituma ibiretse. Ha rero ko kwibigize hoca abandi bose baca bapfa, bari munsi y'ubushobozi bwanje bose baca bagira uko, reka mbanze ndindire, ntawuzi iyo bishika. Urabona rero ako ko Abafaransa bita retenue, guhagarara ukagira uti: "Kubera iki ibi bishitse? Umuntu atahora anyubahuka akaba ariko aravuga uko, umuntu atahora ivyo bije muri we biramuhagarika." Abantu rero b'abarongozi nibareke gufatira ibintu ko bije, inyuma y'ivyo biboneka hari ibindi. Abantu nibige gushishoza, nibige gufata amadosiye nk'uko ibi vyashitse, mugabo ibi bavuze bishobora kuba atari byo. Abafise uburyo bwo kurondera barondere, kuko bazokwiha amahoro bongere bayaha abandi. Mugabo ni wafata ingingo uko bakuzaniye, unyarutse, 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 unyarutsa, uzosanga abantu benshi bapfuye kubera uko kwihuta gufata ingingo. Bivana n'ubwezo uzoba uriko. Kandi ivyo niyo abantu batopfa, abantu bazomererwa nabi cyane, kuko uvyo bakubariye ni wavyemera uko, nawe ugiyemwo mu bashwiragiza ikinyoma, hanyuma uzosange mwese mwavuze ibitari byo ku kubera ukwihuta guca imanza. Bishobotse rero, ariko biragoye, ngende ndabivuze, bishobotse umuntu aho yohagarara akagira ati: "Ah, bimeze uko." Ugaca utangura kwibaza ibibazo. Noneho binashobotse ukishira mu kibanza curiya ariko aragira izo ngorane, ujya bariko baravuga, kuko ikibazo nico duca tunyaruka guca urubanza tutazi iyo ibyo byose byaje biva. Murakoze cyane. Reka dushimire umutumire wacu Habyarimana Remy yadufashije gutunganya kino kiganiro. Dushimira nawe we by'ukuri watuse yompi. Nizeye neza yuko hari ikigo wakuyemwo, ngo umuntu yaba ushitswe hejuru, yaba uri hagati na hagati, umuntu ku rwego rwiwe no mu muryango nka papa na mama, umuntu ntiyihute guca urubanza bijyanye n'ibyo yumvise, ashishoze, ashikane ibirenge hasi. Ukuri impera n'imperuka kuraheza kukamenyekana. Rero mwese mwabiteze yompi, Imana nibahezagire. Icyo cyari ikiganiro Abakunzi b'Amahoro, mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi, ifashwe mu mugongo n'umugambi CIP mu Burundi. Ukaba nawe ugomba kutubaza cyangwa kutwunganira, ushobora kutwandikira cyangwa ukadutelefona. Wanditse ukoresha agasanduku ka posita 1140 i Bujumbura, cyangwa email twrburundi@gmail.com, canke naho ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri telefone ngendanwa. Inomero 79 387 199. Iyo telefone urashobora no kuyitwandikirako kuri WhatsApp. Mu masaha y'akazi urashobora kudutelefona kuri 22 24 26 57. Tukaba tukwikibanuye naho ubutaha.